Where's your baby, honey? Ces peb ua qhov yooj yim, ua qhov kom sawv tawm pum xwb ces meej pem. Kuv twb nrog Paj Neeb Vaj nyob tom ntej ua ib zag lij koob ua ke. Suav meej meej pem lawm lauj, tiam sis mas Paj Neeb nqa nkag rau, Paj Neeb tus nqa nqa nkag ua xwb pawv nkag 200 li na, suav tsis meej pem li na. Lus ces tsis tau ces kuv hais rau Paj Neeb tias, Paj Neeb, yog xiam lawm xwb ces wb yog ob tug mej koob wb them kiag, kuv tsum kiag 100 lus ces yog tsis kam ces mus hais ces puab tod ntxiv lus ces, puab ntxiv 200 lus ces muab kuv puas tshem tawm. Yeej tsis to taub li, kuv lawv yog qaab xwb, tab sis mas mus txug Suav ces cia li yog tus nqa cov nyiaj ces yog xiam kiag 200 li. Kuv yog tus nyob tsev lawm ces cia li xiam li ntag. Xiam them. Peb mas peb Suav raws li nyiaj ruam. Muaj ntsis cuam. Nyiaj no ua li koj hais, cov Suav loos ces loos, loos ces tej zaum zoo li koj hais ko ces nyuaj kawg thiab. Tab sis kuv li mas kuv ncaj kuv nqa mus xiam kuv them kiag xwb os. Kuv them kiag xwb. Suav, kuv dlaws muab Suav meej lawm tab sis thaum yog kuv muab nqa mus cia li xiam yog kuv them kiag xwb, kuv tsis hais li na. Txhob kawg na, rau qhov tias thaum ntawd tsis meej pem koj muab nqa mus ces xiam ces Paj Neeb tsis kam them kuv tas kuv them ib them kiag ib leeg pua xwb rau qhov tias thaum sau peb Suav meej meej os, lus cia li xiam xwb na ces yog li ib them kiag xwb no ib xob hav tsis li tias yog tsis kam ces cov qhua ntxiv tuaj, ces cov qhua tau ntxiv 200. Coj lus qha cov qhua has tas tsis muaj no, ces ua twb Suav muaj peb twb muab Suav muaj hab peb mam nqa mus rau nam txiv saib mus txug ces Suav ces xiam 200. Wb nqa nqe qab npe xi mes nqa nqe mus rau qab npe xi mes nam txiv xwb cia li xiam 200 li. Kuv ua mej koob ces kuv ncu zag ntawd lug laus li. Lub sij hawm txug ces qhov no mus hab mas yog ib teg mus li. Sij hawm txug lawm ces Whatever's in there for mom. No yom, peb ua tav lawm ces hais li no na, peb kwv tij txiv tub ces yog ua kuv tsev tuaj ua yooj yim lawm ces luag tej ces tus ua paj ua phom hab luag tej ces luag yuav has, tab sis tam sim no yog nam txiv tuaj nam txiv ces tsis pom qab ces luag tsis pom qab ua li cas ces kuv paj hab kuv tuaj muab txhais tau tas wb tsis yog tus mej koob, tab sis wb tau noj qhov nyiaj mej koob. Koj na, vim koj wb tsis yog tus mej koob, koj tsis yog tus tuaj, koj tuaj ntau tuaj kuv tuaj ua tsev tuaj tiam sis Kuj yog ob tug tuaj pab ob tug nam txiv no muab ua kom dav kom tau tus tib tug ntxhais no kom mus ua neej kom tseem ceeb. Thaum peb ua peb ho tsuas lawb cov nuav moog tas tsis muaj me koj muab lawb cov nuav moog los peb muaj cev ncauj cev lug ces cia li peb ho hla tsis tau mam li. Ces has rau cov nam txiv kom ub, nyaj ces has li nuav na, yog nyaj txawm has tias peb twb muab Suav meej pem lawm na, Suav meej pem ces nyob no rau saum saib no na, 6,400 dollar, ces 6,400 dollar no ces niag los toov, ces 5,000 no yog noj haus, yog nqe, niag nqe no, ces 1,000 yog nqe noj haus, ces thaum ub mas yog 800 xwb ces puab muab tom qab no puab muab has tas tsawg puab muab ntxiv 200 ntxiv rau na ces txais 1,000. Ces ntawm 400 no ces yog no muaj 100 yog nam 100 yog txiv os, ces muaj 100 yog puj tsa yuav kwv. Ces yog ib qho hab, yog qhov twg hab lawm saib kom nej pem ntawd. Yog muab tsuam ntu ces yog, ces 60 yog nyaj qhaib nom qhaib tswv ces yog, ces muab tag nrho tuaj si yog 6,400, 6,400 no, koj paub li no. Cov nyaj no ces thaum kuv muab cob tas rau tiaj ne ces cob moog na, ces ntawm cov nuav hab cov nuav ces ib plag kuv mam qha koj, kuv mam qha rau koj no, mam qha rau koj. Ces tsis muab cov nuav cuam tshuam rau cov nuav, cov nuav yog cov puab tso tuaj has tas kom peb ua tshoob mas tag tag peb nyob peb teb chaws Los Tsuas mas peb yeej tsis muaj na, qhov no peb tsis muaj, peb tuaj txais teb chaws no xwb na. Ntawm 200 puab coj tuaj hnav tuaj has tas yog has tas ho muaj kev txaug kev txhum dlaab tsi los coj tej tub tej ntxhais no moog ua neeg tau ntev lug, tiam sis tsis tau has rau nam tus txiv ces puab muab 200 nuav coj tuaj ces yog cov kwv cov tij cov neej cov tsaav cov phooj cov ywg tau tuaj nuav tuaj nrug yus has txoob has kug ces txhais tau has tas yog cov nuav yog cov nyaj muab faib rau puab lawm no, coj tuaj faib rau nam tus txiv rau neej rau tsaav rau phooj rau ywg no. Ces cov nuav tham rau koj, mam tham rau koj hab mam tham rau nam tij neb kom neb to taub txug tej kuv txoob kuv no, tej koj ua tij koj yeej paub lawm, tab sis tej koj tsis tau ua ntau li kuv no, koj tsis tau ua ntau li kuv. Ces kuv yog tus ua ntau ces ib ntsis kuv mam muab qhov no ua, qhov no ces yog tij me li tab sis ces ntawm qhov nyaj qhaib nom qhaib tswv no los kuv mam tham rau koj no na. Ntawm peb tas nyaj kab tsem los yog nyaj dlai npauj dlai tis dlai taw no los kuv mam li tham rau koj. Cov npauj dlai tis dlai taw no ces yog muab rau nug tij na no, muab rau nug tij, peb has tas nug tij nug kwv kom puab xob caum puab tsis xob paub nra mus rau tod kom puab tseem poob ib qho nyaj tod rau puab rov qab mus tsev no na. Ces thaum puab ua li no lawm los yog npauj dlai tis dlai taw los puab tsis pub kom koj haus dlej haus cawv los tsis pub kom nyob ntawm qhov rooj zuv muab puab txhaum cawv kom kom haus li na, cov no mas los loov li no li na. Ces tsis pub puab ua, peb haus zoo nkauj ces cov tub cov ntxhais mus neej los mus zoo lawm xwb na. Ces peb tsis caum lawm, nra peb npaaj rau hauv puab aub los puab aub puab moog, puab tsis aub los nyob ntawm puab xwb, peb tsis aub puab lub nra mus na. Ces puab muaj cov npauj dlai tis dlai taw no ces peb tsis tham rau koj. Yog npauj dlai tis dlai taw no ces kuv mam qha tas yuav muaj ua li cas no na. Ces ib ntsis kuv mam qha koj. 60 nra nyaj qhaib tshoob no ces peb muab 60 nra ces yog ntawm 100 nra no ces kuv muab tshem tawm no, ces ntawm no ces yog 100 yog puj tsag yuav kwv, ces muaj 200 ces yog tij neb no na, ces cov no ces kuv muab tso rau ntawm no, ces no ib tsam kuv mam qha koj no, ib tsam kuv mam qha koj ib mam ua cov no, ib mam ua cov no ces cov no ces yog tij neb li ces has ncaj mas luag tej ces luag has tas lawv nyuj hlo moog, tab sis mas yog thaum kuv has tav no ces koj peb suav meej meej no kuv suav meej meej os. Ces thaum neb moog yog has tas ho tsuas cia li poob lawm tsis meej pem los txhais tau has tas meej teeb meem lawm, raws li kuv suav meej hab os. Suav meej lawm hab na. Qhov no rau sau yog meb moog yog tas tsis muaj meb kom ntxiv no los tej yog kuv tuaj lawm ces kuv tsis pub qhua ntxiv lawm no na no. Tav li no lawm rau qhov tas kuv yeej suav meej meej hab, kuv yeej ntshai tsam ces tsis meej ces kuv tsis muab tso ua ke ces kuv muab tso ib phav ib phav ib phav no na. Peb ua yooj yim ces tsis tas meb los muab tso no pais. Laus na, koj coj moog los koj mam muab suav na, koj twb pum kuv suav hab ces kuv suav xwb ces yeej meej pem lawm na. Ces koj muab 100 yog puj tsag yuav kwv, yog 200 yog tij meb, ua li pab yog lub nam lub khaub tsho txiv lub khaub tsho na, nyob ua txuj cai 18 xeem no ces peb yuav tsho taab xwb no, peb yuav tsho taab xwb, peb tsis yuav tsho txooj. Yog puab tuaj nqe qheb rooj tuam ntsa ces peb tsis yuav tsho txooj los puab yeej muab li no na, puab yeej muab li lawm no, puab yeej hla muaj hla kiag qhov ntawd, puab muab los qhov ntawd yog qhov puab qheb rooj tuam ntsa, ho yog txog ntawm qhov yus tub ntxhais lawv vauv hab ob tug ib tug nyam tus pum tus qaab lawm ces peb moog kiag 18 lub txooj ces tsis muaj leej twg hla plaws. Yog li hnub yog tas tej no los cov ntauv ntawv no los yuav kom puab muab sau zoo, puab muab daim ntawv no rau meb tab sis hab nyob nyob hnub qab nag ntsis yog ho tsuas luag tej los has tas yog kab quaj noog xiv qhov twg tuaj los peb xav tau cov no coj los hlub hab no na. Lawm cov no ces kuv mam thev khe ib pliag kuv mam nrug koj tham na. Nyiaj tsuas li nuav yom. Tau li cas, neeg tuaj lub, neeg tuaj lub xwb. Thab coj tso rau nuav muaj ib qho nas lub ntawv rooj tab sis kuv has rau koj na, txawm ua li ntawd los tuab qho, tsis ua li los tuab qho, rau koj wb has tas zoo ces zoo xwb pom li na. Koj ib txwm zoo xwb tsuav yog tej tub tej ntxhais mus ua neej kom xyom lub xyom seem ua neej kom zoo, peb tsis ua raws txuj kev txuj cai los cuag li peb ho muaj ua thaum cai heev lawm. Ces thaum wb ua los ua raws li txuj kev txuj cai, peb ua neej tuaj qab tsaag ua tsis tawm li tej laug coj neej coj ua los ho zam txim pub. Tsuas yog tej tub tej ntxhais mus ua neej zoo na. Qhov no nws yog sawv tsev no xwb, kuv tsis ua paj lug has rau koj li. Ncaj tas ib ua li ib li nws yuav muaj qhov chaw mus, tab sis ncaj tas qhov no ces yeej yog li ntawd na, ces li ntawd kuv twb xav tsis tau tau. Kuv thiaj los has tas yog hnub no yog wb yuav ua zaj ua haiv ces nyias muaj nyias chaw mus li, peb yuav has kom kuv paj ua pog hab has kom tej hluas kawm, tab sis mas thaum wb ua yooj yim lawm ces kuv has ntsab lug kag rau koj xwb no, kuv has ntsab lug kag rau koj los koj zam txim pub. Thaum yooj yim lawm los nyaj ua caag los thaum nyob saum lub rooj los nyaj kuv yuav muab ob peb lub lus tseem tseem ceeb kom tav rau tej nam tej txiv hab. Luag has tas cov koj yog npaum nkaus koj yog tuaj lav tshoob lab kug los yog npaum nam txiv tuaj kiag lawm ces thaum tuaj li no lawm ces kuv yuav muab ob peb lub lus tseem tseem ceeb thaum peb yuav pib lub rooj kuv muab ob peb lub lus tseem tseem ceeb has rau mej xwb ces yuav li ntawd na. Lus ces tav hlo li nuav li na.